Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Ҫак асамлӑ куна та Чӑваш наци телекуравӗнче ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле пуҫлама йыхравлатпӑр. Ма тесессӗн, тахҫантанпах сӑнакан телекуракансем палӑртнӑ тӑрӑх, ир пулсан кӑларӑмпа пуҫланнӑ кун вӑл тухӑҫлӑ пулать, вӑл ӑнӑҫлӑ пулать тата, паллах та, савӑк туйӑмсем пур ҫынна та парнелет. Лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа паянхи черетлӗ ҫурхи куна пӗрле ирттересчӗ. Ир пулсан кӑларӑмра сирӗн валли яланхи пекех усӑллӑ рубрикӑсем тата кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем. Ҫавӑнпа та эсир, юлташсем, телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр, телевизор ҫумне ҫывӑхрах пырса ларма пултаратӑр е тӑрса пирӗнпе пӗрле эсир зарядка тума пуҫлӑр тата ӗҫе кайма хатӗрленӗр. Чӑнах та ир пулсан кӑларӑмпа ҫӗнӗ куна пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫласан кун кӑмӑллӑрах иртмелле ман шутпа. Час-часах ир пулсан кӑларӑмпа килекенсем, киленекен ҫынсем палӑртнӑ тӑрӑх ир пулсан кӑларӑма тата техӗмлӗ кофепе, тутлӑ чейпе, пылак канихветпа курма тата та кӑсӑклӑрах теҫҫӗ. Апла пулсассӑн эсир те вӗсем каланӑ сӑмахсене хӑвӑр ҫинче тӗрӗслесе пӑхма пултаратӑр. Ку, паллах та ӗнтӗ, аслӑ типпе пӑхӑнман куракансене валли. Аслӑ типпе пӑхӑнакан куракансене те чӑтӑмлӑх сунас килет. Вӗсем тӳрӗ кӑмӑлпа ҫак ырӑ ӗҫе пуҫӑннӑ пулсассӑн чӑтӑмпа пӗрле вӗҫне ҫитмелле пултӑрччӗ тетпӗр. Тата пирӗн телекуракансем ахӑртнех ҫак ваттисен сӑмахне те илтнӗ. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрентеҫҫӗ. Ир пулсан кӑларӑм ҫак ваттисен сӑмахне пӑхӑнса куллен малалла тӑрмашать. Ҫавӑнпа та ир пулсан кӑларӑмра ҫак самантрах паянхи кун пирки тӗплӗн каласа кӑтартакан Кунран кун рубрика янӑрӗ. Ӑна пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Элтияр хатӗрленӗ. Тимлӗ пулӑр, паянхи кун пирки пирӗнпе пӗрле ытларах пӗлӗр. 1967 ҫулта Шупашкарта Чӑваш патшалӑх университетне уҫмашкӑн йышӑну тунӑ. Унӑн никӗсне Мускаври энергетика институчӗн Шупашкарти уйрӑмӗ тата Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн историпе филологи факультечӗ выртнӑ. 1997 ҫулта Шупашкарта «Жизель» спектакльпе халӑхсем хушшинчи шайра иртекен пӗрремӗш балет фестивалӗ пуҫланнӑ. «Жизель» партине Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ Раҫҫейри пысӑк театрӑн прима-балерини, Совет Союзӗн халӑх артисчӗ Надежда Павлова ташланӑ. Ку фестиваль ҫулсеренех иртет. Шупашкарта Симферопольти драма театрӗн актерӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тӑшмансене хирӗҫ вӑрттӑн ҫапӑҫнӑ Зоя Яковлева ҫуралнӑ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Ҫӗнӗ Кил тӑрӑхӗнчи Ялавӑр ялӗнче Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ, Совет Союзӗн халӑх артисчӗ Алексей Ургалкин кун ҫути курнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Кивӗ Матьӑк ялӗнче производство йӗркелӳҫи, Тюмень облаҫӗнчи Анат Тавда тӑрӑхӗнчи Большевик колхозӑн председателӗ пулнӑ социализм ӗҫӗн паттӑрӗ Поликарп Прокопьев ҫут тӗнчене килнӗ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Хурамалта Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Валентина Сурикова кун ҫути курнӑ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Томаккассинче чӑваш халӑх юрӑҫи, чӑваш фольклорне пуҫтараканӗ Гавриил Федоров ҫуралнӑ. Ахӑртнех пирӗн телекуракансем хушшинче те паянхи кун ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсем пурах. Ҫак ҫурхи асамлӑ кун эпир сире пурне те ӑшӑ кӑмӑлпа саламлатпӑр, пур ӗмӗте те кун ҫути кӑтартмалла пултӑр тетпӗр. Ҫавӑн пекех аса илтерсе хӑварас килет, енчен те эсир Чӑваш наци телекуравӗнчи ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра хаклӑ та юратнӑ ҫынсене савӑнтарас, вӗсен кӑмӑлне ҫӗклес, вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе илемлӗ, ятарлӑ, саламлӑ ҫыру йӗркелес тетӗр пулсассӑн эпир сире ӗҫ вӑхӑтӗнче тата ӗҫ кунӗнче 8 801 1070 телефон номерӗпе шӑнкӑравлама ыйтатпӑр. Ҫакӑн пек ырӑ ӗҫ тусассӑн паянхи кун сирӗн тата та лайӑхрах иртесси пӗрре те никама та иккӗлентермест. Хаклӑ куракансем, сире пурне те эпир яланхи пекех пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна йыхравлатпӑр. Кӗтетпӗр сирӗн комментарисене. Акӑ паян мӗн пирки калаҫас терӗмӗр эпир. Паян. Паян эпир паллашусем ҫинчен калаҫас терӗмӗр. Питӗ кӑсӑклӑ тема. Эсир савнӑ ҫынпа миҫе ҫул каялла тата ӑҫта паллашнӑ ҫакӑн пирки ҫырса хӑвар-ха тархасшӑн пирӗн ВКонтакте сайт ушкӑнра тата ҫывӑх туссемпе еплерех паллашнӑ эсир, интернетри паллашу пирки мӗн калама пултаратӑр эсир ҫынпа паллашнӑ чухне мӗн ҫине чи пӗрремӗш тимлӗх уйӑратӑр эсир. Ҫакӑн пирки сирӗн шухӑшсене кӗтетпӗр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Чӑнах та ҫурхи тема тесе калама пулать. Ҫакӑн пек паллашу пирки, юрату пирки, туслӑх пирки ҫавӑнпа та ҫырӑр кӗтетпӗр. Димӑпа эфира хатӗрленӗ чухне хамӑр та ӑнланмастпӑр, еплерех туйӑмсем тема ячӗсене шутласа кӑлараҫҫӗ. Ку пӗтӗмпех ҫурхи тапхӑр тесе палӑртмалла пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫак тапхӑрпа киленер, ҫак тапхӑрта ҫуралакан пур ыйтӑва та пӗрле сӳтсе явар. Паянхи кун сирӗн ырӑ та кӑмӑллӑ тӗлпулусем кӑна пулччӑр. Ҫак самантрах Милена Алексеева ҫамрӑк журналист йӗркелесе пыракан «Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе» рубрикӑпа тимлӗн паллашма ыйтатпӑр. Мӗн кӗтет-ши сире паянхи кун ҫӳлти ҫутӑсенчен халех пӗлӗпӗр. Сурӑхсем ирех ӗҫре тӑрӑшса ӗҫлеме пуҫларӗҫ пулсан, кун тӑршшӗпе вӗсем питӗ чылай ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗреҫҫӗ. Килтисемпе хӑвӑра кӑшт хытӑрах тытӑр, уйрӑмах ачасемпе. Вӑкӑрсен паянхи кун хӑйсем тахҫан тунӑ йӑнӑшсемшӗн хурав тытас пулать. Ҫапла ҫав вӑл пурнӑҫра. Йӑлтах таврӑнса килет. Укҫа-тенкӗ енчен те йывӑрлӑхсем пулма пултараҫҫӗ. Йӗкӗрешсемшӗн сывлӑх пӗрремӗш вырӑнта тӑмалла. Интернетра пӑхса хӑвӑра диагноз лартма кирлӗ мар. Унта суя пӗлӳ чылай, укҫа-тенкӗ енчен перекетлӗрех пулма кирлӗ. Раксен паянхи куна йӑлтах планласа хумалла. Ирхине мӗнле те пулин йӑнӑш турӑр пулсан, каҫкӳлӗм сирӗн уншӑн хурав тытас пулать. Юратура вара сире ӑнӑҫу кӗтет. Арӑслансем паян питӗ хастар пулаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, эсир паян шутламасӑр укҫа пӗтерме пултаратӑр. Укҫасен пӗр пайне банка хурсан е тӑвансене сыхлава парсан аван пулмалла. Диета ҫине ларма ӑнӑҫлӑ кун. Хӗрсен паян пур ӗҫе те тӗплӗн шутласа пурнӑҫламалла. Мӗншӗн тесен тахҫанхи йӑнӑшсем патне таврӑнма пултаратӑр. Савнӑ ҫынна хӑвӑр начар енӗрсене кӑтартсан эсир унпа ҫапӑҫса кайма пултаратӑр. Тарасасен ҫӑмӑлах вӑхӑт мар. Сирӗн хӑвӑрӑн ӗмӗтӗрсем пирки вӑхӑтлӑха манас пулать. Савнӑ ҫынпа ларса калаҫни сире пӗр-пӗрне ӑнланма тата шанма вӗрентӗ. Каҫкӳлӗм машина рулӗ умне ларма ӑнӑҫсӑр вӑхӑт. Скорпионсем паян кун тӑршшӗпех асамлӑ самант пулса иртессе кӗтеҫҫӗ, анчах та кӗтсе илеймеҫҫӗ. Эсир пӗчӗк ача мар, юмахсене пӗчӗккӗн ӗненме пӑрахмалла. Ухӑҫӑсене хӑйсен шалти сасси кӑсӑклӑ шухӑшсем сӗнӗ. Ҫавна кура эсир туссене те тепӗр май ҫавӑраятӑр. Эсир паян ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ шырама шутлатӑр. Савнӑ ҫынпа хӑвӑра айван пек ан тытӑр. Ту качакисен паян ҫиҫсе ҫӳремелле мар, чирлесе ӳкес хӑрушлӑх пур. Вӑрӑм ҫул ҫӳреве тухма паян ӑнӑҫлӑ кун мар. Укҫа-тенкӗпе тирпейлӗрех пулма тӑрӑшӑр. Шыв тӑкансене пуҫлӑх вӗсен ӗҫне сӑнаман евӗр туйӑнать. Анчах та уншӑн хуйхӑрма кирлӗ мар, тӑрӑшсарах ӗҫлеме пуҫлӑр. Вара пуҫлӑх эсир мӗнле пултаруллӑ пулнине сисетех. Пулӑсем, паян сирӗн кӑмӑл аванах пулмарӗ пулсан пӗччен ларса канӑр. Ҫемьеллӗ пулӑсене вара ачасемпе йывӑрлӑхсем кӗтме пултараҫҫӗ. Вӗсене ятланипе ҫеҫ мар, мухтама та пӗлмелле. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ сирӗншӗн усӑллӑ пултӑр. Вӑл е ку япалана тума асӑрхаттартӑр тата тепӗр тӗрӗс те тикӗс ҫулпа утма пулӑшса пытӑр. Ну, питӗ кӑмӑллӑ тема патне каялла таврӑнатпӑр. Паян эпир сирӗнпе тӗлпулусем пирки сӑмахлатпӑр. Хӑвӑр юратнӑ мӑшӑра эсир миҫе ҫул каялла тата ӑҫта тӗл пулнӑ? Еплерех унпа паллашнӑ? Ҫак паллашу пирки интернет тетелӗнче ВКонтакте социаллӑ сетьри Чӑваш наци телерадиокомпани. телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче юлашки пост айӗнче ҫырса хӑварсамӑр. Хӑварсамӑр тесе ахаль каламастпӑр, эпир тата ытларах телекуракана пирӗнпе пӗрле ҫыхӑнма ыйтасшӑн. Паянхи ир юрату темине, тӗлпулу темине, паллашу темине эсир кӑмӑлланине комментарисен шутне пӑхсах пӗлме пулать ӗнтӗ. Дима, паллаштарар пулӗ? Ҫапла, Сильва Казакова ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир пурне тетет. Ку темӑпа тата тӳрех Александр Васильевӑн «Парнелерӗм» юрӑ аса килет тет. Интернетри паллашу шанчаклах мар пек туйӑнатчӗ ку таранччен, халӗ вара пӗтӗм пурнӑҫӗ унта иртет те. Унсӑр пуҫне хамӑн палланӑ ҫынсем вӑл майпа телей тупнине пӗлетӗп, тет Сильва. Чӑнах та сирӗнпе килӗшетпӗр эпир халь пӗтӗм пурнӑҫ интернетра иртет те, ҫавӑнпа та интернетра юрату тупсан та, ман шутпа, нимех те мар вӑл хальхи вӑхӑтра. Вот Сильва та ҫырать-ха ӗнтӗ. Эпӗ хам та уявсем ирттеретӗп те, ҫак уявсем ирттернӗ чух мӗн чухлӗ мӑшӑр пӗр-пӗрне интернет тетелӗнче, тӗрлӗ социаллӑ сетьсенче тупнине вот курса ӗненетӗп. Вӗсем тата 5 уйӑх, 10 уйӑх ҫеҫ мар, вӗсем темиҫе ҫул малтан хутшӑнаҫҫӗ, кайран туй кӗрлеттереҫҫӗ. Вот хам куҫпа куратӑп-ха ҫакӑн пек тӗслӗхсене, анчах та, Дима, эпӗ темшӗн интернета шанмастӑп паянхи кун. Пӗлместӗп, ман шутпа, паллашусем, тӗлпулусем вӗсем ҫакӑн пек куҫран пӑхса пулмалла пек туйӑнаҫҫӗ. Эпӗ тата яланах вот ҫынпа паллашнӑ чухне вӑл еплерех калаҫнине пӑхатӑп. Енчен те вӑл таса, тирпейлӗ калаҫать пулсассӑн, унӑн воспитанийӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Ку ҫын вот чӑн-чӑн ҫын тесе палӑртма пултаратӑп. Енчен те вӑл киревсӗр сӑмахсемпе калаҫать пулсассӑн, хӑйне каппайчӑкла тытать пулсассӑн, эпӗ пӗлместӗп, эпӗ ҫак ҫынпа паллашӑва малалла ирттерейместӗп пулӗ. Вӑл паллашу вӗт-ха тӗрлӗ сферӑра пулма пултарать, ӗҫ енчен те, туслӑх енчен те. Ҫавӑнпа та темшӗн шанмастӑп интернет уҫлӑхне. Тепӗр енчен пӑхсан вара Мария ҫын хӑйсен страницисене мӗнле ертсе пынине пӑхса ман шутпа пӗлме пулать, мӗнлерех ҫын-ши вӑл, лайӑх ҫын-ши, начар ҫын-ши тесе. Ҫавӑнпа ку тепӗр енчен те пӑхма пулать ҫак ситуаци. Ҫук пулӗ, Дима. Интернет уҫлӑхӗнчи ҫын тата ахаль пурнӑҫри ҫын вӑл пач урӑхла пулӗ тетӗп. Паянхи кун вӗт-ха эпир блогер сӑмаха пурте лайӑх ӑнланатпӑр. Вот манӑн паллакан ҫынсем те пур-ха. Вӗсем интернет тетелӗнче тӗлӗнсе каймалла юратса вилмелли, тӗрӗс пурнӑҫпа пурӑнакан ҫынсен. Ҫынсем, анчах та вӗсене вот урӑх лару-тӑрура куратӑн та, вӗсем иккен лайӑх ҫынсемех те мар. Тӗрлӗрен пулать. Ҫапла ытти шухӑшсемпе паллаштаратпӑр. Оксана Васильева ҫырать. Ирхи ӑшӑ салам пултӑр туссем. Ҫуркунне вӑранаҫҫӗ туйӑмсем, ҫӗннисем те киввисем. Ку, паллах та, тӗрӗсех ӗнтӗ. Эпӗ хамӑн мӑшӑрпа хӗлле ялтах тӑвайккинче паллашнӑ. Вӑл манран 7 ҫул аслӑскер. Хӗр тупайманран ҫав тӑвайккине ман пек ҫамрӑк шӑпӑрлан. Ун чухне 19 тултарнӑ пулнӑ эпӗ. Шырама пынах тесе шӳтлетӗп эпӗ ӑна час-часах тет. Вот юрату вӑл тата шӑпа тени тӑвайккинче те тупӑнать иккен. Ҫурхи шыв юхнӑ ҫак валак патӗнче тӑнӑ чухне те тупӑнать пулӗ. Юлташсем, малалла кӗтетпӗр эпир сирӗн комментарисене. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра халӗ вара, ман шутпа, пурин валли те хитре ҫурхи юрӑ лартса памалла. Илемлӗ юрӑ, урама йыхравлакан юрӑ. Полина Борисова репертуарӗнче кӑмӑла ҫӗклекен юрӑ. Мӗншӗн кайӑк мар-ши эп, мӗншӗн шӑпчӑк мар? Юратса ҫут тӗнчене савӑк юрӑ юрлаттӑм. Мӗншӗн вӑрман мар-ши эп, мӗншӗн хуран мар? Хамӑр ялӑн ҫумӗнче вӑркӑш ҫилме кашлаттӑм. Мӗншӗн вӑрман мар-ши эп, мӗншӗн хуран мар? Хамӑр ялӑн ҫумӗнче вӑркӑш ҫилпе кашлаттӑм. Ҫумӑр мар. Ҫутӑ тумламсем пулсан ҫӗр питне ҫемҫетӗттӗм. Мӗншӗн ҫаран мар-ши эп, мӗншӗн ҫеҫке мар? Ҫынсене килентерсе чунсене йӑпатакан. Мӗншӗн ҫаран мар-ши эп, мӗншӗн ҫеҫке мар? Ҫынсене килентерсе чунсене йӑпатакан. Мӗншӗн вӑрман мар-ши эп, мӗншӗн хуран мар? Хамӑр ялӑн ҫумӗнче вӑркӑш ҫилпе кашлакан. Мӗншӗн вӑрман мар-ши эп, мӗншӗн хуран мар? Хамӑр ялӑн ҫумӗнче вӑркӑш ҫилпе кашлакан. Ну, ӗлӗк шӑпах та ҫак видеоклипри пек улахра паллашнӑ мӑшӑрсем пӗр-пӗрне тӗл пулнӑ та ӗмӗре пӗрле ирттерме сӑмах панӑ темелле пулӗ. Малалла вулатпӑр сирӗн комментарисене, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнри комментарисене Арина Алексеева ҫырать. Ҫуркунне пӗтӗм пурнӑҫ чӗрӗлнӗрен ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑма ҫӳретӗн, пурнӑҫӑн ҫӗнӗ тапхӑрӗ пуҫланнӑ пек туйӑнать, тет Арина. Поста вуланӑ хыҫҫӑн пӗрремӗш юратӑвӑмпа ҫуркунне паллашнине аса илтӗм. Пӗрремӗш юрату, паллах, чӗрере ӗмӗрлӗхех йӗр хӑварнӑ. Пӗрремӗш юратӑва ӑнсӑртран урама тӗл пулсассӑн чӗре яланах ҫав тери хыттӑн тапма пуҫлатчӗ. Хам вара питӗ хӗпӗртеттӗмччӗ, тесе ҫырса хӑварнӑ Арина. Малалла чи ҫывӑх тусӑмсем манӑн студент вӑхӑтӗнчи юлташсем. Вӗсемпе савӑнӑҫне те, хуйхи-суйхине те ҫурмалла пайланӑ, пӗр чӗлӗ ҫӑкӑра та пӗрле ҫинӗ, пур пӗрле, ҫук чухне ҫурмалла. Халӗ час-часах тӗл пулаймастпӑр. Тепӗр чи хаклӑ та сӑпайлӑ тусӑмпа пурнӑҫри чи йывӑр самантӗнче паллашрӑмӑр. Вӑл мана ҫав тери нумай пулӑшнӑ, тавах ӑна пурришӗн. Ҫынпа паллашнӑ чух чун туртӑмӗпе ҫын мана ҫывӑх пулнине тӳрех туятӑп. Тахҫанах палланӑ ҫын пек юлташсем пулса каятпӑр. Хӑш-пӗр ҫынпа вара пӗр урапа ҫине ниепле те лараймастӑп. Вӗсемпе хутшӑнма йывӑртарах пулать темшӗн. Ҫын тӳрӗ кӑмӑллӑ, сӑпай пулни чуна илӗртет, тесе ҫырса хӑварнӑ Арина Алексеева. Тавах сире ҫак пек пысӑк комментаришӗн, комментари ҫырса хӑварнӑшӑн. Хастар телекуракансене палӑртса хӑварас килет. Пирӗн поста тимлӗ вулакансем ӑнланчӗҫ пулӗ-ха. Эпир ҫуркунне уйрӑмах парне салатма, валеҫме кӑмӑллатпӑр. Ҫавӑнпа паян та хӑйӗн шухӑшне хӑйне евӗрлӗхпе илемлӗн ҫырса хӑваракана эпир ҫакнашкал кӑмӑллӑ парнесем парса хавхалантарас тетпӗр. Шӑпах та пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 15 сехетре трактор тӑвакансен культура керменӗнче Ҫӑлкуҫ халӑх театрӗ кӑтартакан «Амӑшне пӑх та хӗрне ил» ятлӑ спектакль пулать. Ҫак спектакле иккӗн ҫитсе курмашкӑн тӳлевсӗр билет парнелетпӗр. Димӑн кӑмӑлӗ тата та ҫемҫелсессӗн, тен, эпир икӗ ҫынна хавхалантарма та пултарӑпӑр. Ҫавӑнпа та кӑларӑм вӗҫӗччен пирӗнпе пӗрлех пулсамӑр тесе калас килет. Алина Николаеван шухӑшӗпе те паллаштармалли вӑхӑт ҫитрӗ. Ну, меллӗнрех вырнаҫса ларӑр. Илемлӗ сӑвӑ сирӗн чуна тыткӑнласса шанатпӑр эпир. Салам, яш-кӗрӗм пурсӑра. Ҫурхи ӑшпиллӗх эфирта. Ватти-вӗтти те салама шанатӑп пулӗҫ хапӑлах. Мария, Дима, йӑлкӑлли паян ирех тӗпел тулли. Вӑранчӗ ҫепӗҫ ҫуркунне, кашни туять ун асамне. Чунра выляҫҫӗ туйӑмсем, ачашлӑхӑн ыр хумӗсем. Аса килеҫҫӗ иртнисем, савнипеле тӗл пулнисем. Ун чух ҫӳлте саркайӑксем юрлатчӗҫ урӑх юрӑсем. Хӗвел те сарӑрахчӗ пек, пире ҫеҫ ҫутататчӗ пек. Пӗр саншӑн ҫеҫ, пӗр маншӑн ҫеҫ, вӗҫетчӗ пек хирти чӗкеҫ. Ҫурсассӑн ҫӗмӗрт ҫеҫкене пылланчӗ пекчӗ ҫуркунне. Аса илсен тахҫанхине тухатӑн эсӗ куҫ умнех. Паян вара пач урӑхла, пулас килет пек шӑплӑхра. Чӑнах, илемлӗ ҫурхи кун, астармӑшӗ пурах ҫав ун. Сывлатпӑр халӗ ҫӗнӗлле, утатпӑр ҫӗнӗ ӗмӗрпе. Апла алла тытсассӑн телефон, хӑш чух пурак пек чунӗ ун. Паллаштарать ав интернет, тепри суясшӑн куҫ кӗрет. Интернетра хуҫа сӑмах. Суя пулать хӑш чух, паллах. Пӑхас килет ҫынна куҫран, ӑна туйӑма пулать ҫумра. Чылай пулсан та паллашу, яваплӑ пул эс хӑвшӑн ху. Пӗрремӗш тӗлпулу чухне пӑхма тӑхта ун сӑн-питне. Чунупа чипер пулни паха, юлать вӑл ҫеҫ яланлӑха. Тавах сире, тӗлӗнмелле ҫурхи кунпа паллаштартӑр, ҫав тери асамлӑ тӗлпулу пирки каласа кӑтартрӑр тата пӗрремӗш юрату пирки аса илмесӗр те пултараймарӑр. Юлташсем, малалла тепӗр юрӑ лартса памалла ман шутпа, Мария. Пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн вара пирӗн паянхи хӑнасемпе сире паллаштаратпӑр тата малалла сирӗн комментарисене кӗтетпӗр эпир пирӗн ВКонтакте сетьри ушкӑнра. Юлташсем, ҫырас тесен ҫырӑр. Хастар пулма ан ӳркенӗр. Ҫил арман ушкӑн каччисем Саркун ҫӗршывне йыхравлаҫҫӗ, илемлӗ пурнӑҫпа киленме ыйтаҫҫӗ. Саркун ҫӗршывре эсӗ пур, пур чух калаҫҫӗ ҫитсе кур. Сӗртсе шывсем тусем кайра, чӑнах ҫӗр чӑмӑрӗ ҫавра. Курман ҫулсем татах та пур, пӑхать хӗвел ҫӑвать юр. Анчах та пурнӑҫ ҫил арман, пӑшӑлтатать аша патман. Сана шыратӑп ялсенче тата хуласенче. Ҫеҫкене ларнӑ уйсенче тата вӑрмансенче. Авӑртар, ҫавӑртар, о-о-о, пур. Атӑл юхсассӑн кӗвӗ пур, чӗре тапсассӑн ҫулӑм пур, сас тупмасан та юрӑ пур. Атӑл юхсассӑн кӗвӗ пур, чӗре тапсассӑн ҫулӑм пур, сана тупатӑп эсӗ пур. Телей тени унта та ҫук, телей тени кунта та ҫук, анчах та пурнӑҫ ҫил арман, пӑшӑлтатать аша патман. Сана шыратӑп ялсенче тата хуласенче, ҫеҫкене ларнӑ уйсенче тата вӑрмансенче. Авӑртар, ҫавӑртар, о-о-о, пур. Атӑл юхсассӑн кӗвӗ пур, чӗре тапсассӑн ҫулӑм пур, сас тупмасан та юрӑ пур. Атӑл юхсассӑн кӗвӗ пур, чӗре тапсассӑн ҫулӑм пур, сана тупатӑп эсӗ пур. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире пурне те, хаклӑ куракансем, сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм. Ҫавӑн пекех сирӗнпе эпир Дмитрий Рялов тата Мария Шигарова. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа паянхи эфирпа киленме ыйтатпӑр сире. Аса илтерсе хӑваратпӑр паян эпир паллашу пирки, тӗлпулу пирки калаҫатпӑр. Пирӗн телекуракансем хастар пулнӑран вӗсен шухӑшӗпе малаллах паллаштарас тетпӗр. Акӑ Радимир Семенов ҫырса хӑварнӑ ирхи савам пурне те тет. Паллах, ҫулталӑк хушшинче ҫуркунне вӑл пирӗн юрату, романтика вӑхӑчӗ. Савнӑ ҫынпа та ҫуркунне паллашнӑ эпӗ, 10 ҫул ҫитрӗ унтанпа. Интернетри паллашу халӗ нумай ҫул уҫать ҫынсене валли, нумайӑшӗ юрату тупаҫҫӗ унта. Хамӑн юлташсем хушшинче те нумай юлашки вӑхӑтсенче ӗҫ пирки паллашусем те пысӑкланчӗҫ. Пурнӑҫ питӗ хӑвӑрт аталанса пырать, тет Радимир. Акӑ Радимир пирки калаҫрӑмӑр пулсан, эпӗ унпа кунта пирӗн патра студинче, телевиденинче паллашрӑм. Вӑл пирӗн патра хӑнара пулнӑччӗ, анчах та кайран вара эп ӑна хамӑрӑн ҫурт парковкинче тӗл пултӑм унпа. Апла эсир пӗр ҫуртра пурӑнатӑр? Кӳршӗ подъездра пурӑнать Радимир. Вот ҫавӑн пек те пулма пултарать, ҫавӑн пек пурнӑҫ. Паллашу ҫӗр ҫаврака тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Апла пулсассӑн, хисеплӗ телекураканӑмӑрсем, сирӗн пурнӑҫри тӗлпулусем яланах кӑмӑллӑ пулччӑр тесе калас килет. Тата паянхи куне лайӑх ирттӗр тесе парнесем те валеҫес килет. Яланхиллех ҫуркунне эпӗ ҫак ӗҫе тума Димӑна ирӗк паратӑп. Ҫуркунне кӑна мар-ха, яланах мана ирӗк паратӑн эсӗ. Арина Алексеева тата Алина Николаева ман шутпа ҫак парнене илме тивӗҫ. Апла пулсассӑн саламлатпӑр сире, пурте тивӗҫ-ха, ҫапах та парне пирӗн шутла. Ҫавӑнпа та Арина Алексеевӑпа Алина Николаевӑна сума суса эпир тепӗр хутчен пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче 15 сехетре иртекен Ҫӑлкуҫ халӑх театрӗ кӑтартакан Амӑшне пӑх та хӗрне ил спектакле иккӗн кайса курмашкӑн тӳлевсӗр билет парнелетпӗр. Арина Алексеева икӗ билета тивӗҫет тата Алина Николаева. Саламлатпӑр тата ыр сунатпӑр. Мӗнех, вӑхӑта малалла тӑснӑ май хамӑр тӗпел хӑнисемпе те паллаштарас-ха тетпӗр. Пирӗн тӗпел хӑнисем, сӑмахран, ҫуркунне кӑна мар, ҫулталӑкӑн кирек хӑш тапхӑрӗнче те хӑйсен ӗҫне юратса, хӑйсен шкулне сума суса вӗренеҫҫӗ, тӗрлӗ конкурссене хутшӑнаҫҫӗ, проектсем шутласа кӑларса республика чысне тивӗҫлӗн тӗрлӗ конкурсра хӳтӗлеҫҫӗ тесе палӑртмалла. Паян инҫе ҫула ҫывӑхлатса Каҫал тӑрӑхӗнчен килнӗ хӑнасем пирӗн тӗпелте. Вӗсем Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑратри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта 11-мӗш класра пӗлӳ пухаҫҫӗ. Еткерлӗх шырав ушкӑнӗн хастарӗсем шутланаҫҫӗ. Пирӗн тӗпелте паян тусӑмӑрсем Федор Александров тата Валерия Кузьмина. Хисеплӗ хӑнасем, сире сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ ир пурне те, сире те сывлӑх сунатпӑр. Ну, еплерех кӑмӑл-туйӑмпа килсе ҫитрӗр эсир пирӗн студие, Валерия, каласа кӑтартӑр-ха. Эпӗ питӗ пӑшӑрханатӑр кӑштах, ҫапла вӗт? Аха, пӑшӑрханнӑ. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ. Ҫак пӑшӑрханӑва ҫак ҫеккунтрах манса кайӑр. Ма тесессӗн пирӗн питӗ ирӗклӗ калаҫу. Эсир ҫамрӑк пулсан та питӗ маттур вӗт-ха. Мӗн кӑна тумастӑр. Вӑт сирӗн чунра мӗн ҫуралнӑранпах патриотизм туйӑмӗ вырнаҫнӑ тесе палӑртас килет. Малтанлӑха каласа парӑр-ха, Ҫӗнӗ Мӑратри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкул еплерех пурӑнать? Пирӗн шкул питӗ лайӑх пурӑнать. Эпир тӗрлӗ конкурссем ирттеретпӗр, хамӑрӑн пӗчӗкрех ачасене вӗрентетпӗр, тӗрлӗ ӗҫсене тума кӑтартатпӑр, хамӑр хыҫҫӑн ертсе пыратпӑр малалла. Валерия, эсир те шкулта вӗреннисӗр пуҫне тӗрлӗ конкурссене хутшӑнатӑр пулӗ-ха? Аха, эпӗ тӑрӑшап мӗнле те пулсан конкурссене хутшӑнма. Ачасене пулӑшатпӑр, вӗрентетпӗр вӗсене, хамӑр ӗҫе кӑтартатпӑр. Тата шкулта тӗрлӗ мероприятисем йӗркелетпӗр. Эсир вӗт-ха хӑвӑрта ачасем. Мӗнле-ха ҫакӑн пек чӑтӑмлӑх ҫитерсе ыттисемшӗн тӗслӗх пулма пултаратӑр? Ку ҫемьерен килет-ши, вӗрентекенсем хистенипе-ши? Ман шутпа, ку ҫыннӑн хӑйӗн чунӗнчен килет. Ҫын хӑех суйласа илет хӑйӗн пурнӑҫ ҫулне, мӗнле утас ҫулпа, тӗрӗспе е начаррипе. Ман шутпа, эп тӗрӗс ҫулпа утатӑп и пӗчӗккисене вӗрентсе ҫавӑн пекех тӗрӗс ҫулпа илсе пыратӑп тесе шутлатӑп. Мӗнле маттур паянхи шкул ачисем ҫапла вӗт, Дима? Сирӗн пек тӗплӗнрех паллашас килет. Кашниех хӑвӑрпа паллаштарӑр-ха, хӑш тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ эсир, мӗнлерех ҫемьере ҫитӗнетӗр тата миҫен эсир ҫемьере? Эпӗ Вӑрнар районӗнче Хорнзор ялӗнче ҫуралнӑ. Халӗ эпӗ Ҫӗнӗ Мӑрата куҫнӑ, Комсомольски ялӗнче пурӑнатӑп. Ҫӗнӗ Мӑрат шкулӗнче вӗренетӗп. Пирӗн ҫемьери виҫӗ ача, эпӗ чи асли. Манӑн шӑллӑм тата йӑмӑк пур. Ҫемье пирӗн питӗ туслӑ. Эпир тӗрлӗ ҫӗре тухса ҫӳретпӗр, Шупашкара е киносене. Унсӑр пуҫне тата экспедицисене, раскопкисене пӗрле хӑш чухне тухма тӑрӑшатпӑр. Мӗнле маттурсем. Аҫу-аннӳ патне салам яр-ха, Федя. Атте-анне сире пысӑк салам. Мӗн ятлӑ вӗсем? Каласа хӑвар. Анне Филиппова Валентина Анатольевна ятлӑ, атте Филиппов Сергей Иванович. Эпӗ вӗсене питӗ пысӑк тав тӑвасшӑн, мана пулӑшса пынӑшӑн, вӗрентсе пынӑшӑн. Эп йӑнӑш чухне, йӑнӑшнӑ чухне итлеменшӗн каҫару ыйтасшӑн. Мӗнле маттурсем! Валерия, санпа та паллашас килет. Эп Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат ялӗнче ҫуралса ӳсетӗп. Ҫӗнӗ Мӑратри шкулта вӗренетӗп, 11-мӗш класра. Эп ҫемьере пӗр ача. Ман аттепе анне Валентинӑпа Николай. Вӗсем мана пӗчӗкренех пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене те юрататӑп те. Эпӗ те вӗсене юрататӑп, вӗсене тав тӑватӑп. Питӗ кӑмӑллӑ. Димӑна паҫӑртанпах каччӑ пулнӑран пулӗ е историпе географи факультетӗнче вӗреннӗрен пулӗ эсир тӑракан шырав отрячӗ, шырав ушкӑнӗ кӑсӑклантарать. Еткерлӗх шырав ушкӑнӗ пирки каласа кӑтартӑр-ха пирӗн телекуракансене. Хӑҫан йӗркеленнӗ, кам йӗркеленӗ, мӗншӗн эсир шӑпах та шырав отрядне кайма шут тытнӑ? Пирӗн шырав отрячӗ 2017-мӗш ҫулта пуҫланса кайнӑ. Чи малтанах эпӗ РДШ Всероссийское движение школьников ҫӗре хамӑр шкула кӗртрӗмӗр ҫавӑнта. Унта вара пире темиҫе направленине пайласа ячӗҫ. Эпӗ шырав ӗҫӗпе каятӑп тесе каларӑм. Мӗншӗн тесессӗн манӑн ҫемьерен те виҫӗ тете виҫӗ манӑн виҫӗ мӑн асаттесем вӑрҫа тухса кайнӑ. Иккӗшӗ чӗрӗ таврӑннӑ, пӗри хыпарсӑр ҫухалнӑ. Эпир ҫав хыпарсӑр ҫухалнине шыратпӑр халь те. Пока что халех тупайман-ха еще. Кам йӗркелесе янӑ ҫак шырав отрядне? Хӑвӑр вӗренекенсем е вӗрентекенсем пулӑшрӗҫ-и? Пире Чӑвашри ҫав шырав ӗҫӗпе ӗҫлекенни чи аслӑ Евгений Георгиевич Шумилов вӗрентсе пычӗ, кӑтартрӗ тумаллисене, отряда мӗнле пуҫласа ямаллине ҫавӑ вӗрентсе пуҫласа ячӗ. Ӑна та питӗ пысӑк тав. Вот чӑнах та питӗ пысӑк тав. Ҫак шырав отрячӗпе ӑҫта-ӑҫта кайса килтӗр раскопкисене, ӑҫта пулса куртӑр, ҫакӑн пирки те каласа паратӑр-хашӑн. Эпир Ленинградски облаҫре икӗ районта пулса куртӑмӑр. Унта вӗсене калаҫҫӗ Волховский фронт, пӗри Апраксина районӗнче, тепри вара Чудово районӗнче икӗ хут кайса килнӗ эпир. Унта условисем хӗр ачасене валли уйрӑммӑнах мӗнле каламалла, гостиницӑна кӗретӗн, унта пурӑнатӑн, ун пек мар вӗт-ха. Ун пек мар. Эпир вӑрман, ну, ӑҫта пулать ӗнтӗ раскопкисем хӑйсем ӑҫта иртеҫ, ҫавӑнран килет. Ҫавӑнта ҫумнерех пирӗн пысӑк лагерь уҫать унта. Пысӑк палаткӑсемпе унта телефонсене заряжать тума пулать кама кирлӗ, душсемпе душсем лартаҫ. Вара кашни отряд ҫав мӗн пысӑк лагерь ҫумне хӑйӗн палаткисене лартса тухаҫ те вара эпир ҫамрӑк палаткӑсенче пурӑнатпӑр. Ҫулла ҫӳретӗр пулин те, мӗншӗн тесен ытти вӑхӑтра вӗренмелле вӗт-ха сирӗн шкулта. Эпир ҫулла ҫӳретпӗр. Ытти мӗнсем, шырав ушкӑнӗсем вара ытти ҫулталӑк вӑхӑтӗнче те ҫӳреме пултараҫҫӗ. Разведкӑна ҫӳреҫҫӗ ҫуркунне-кӗркунне. Кайран вара ҫулла ҫав разведкӑсен даннисемпе вара экспедицисене тухаҫҫӗ, пысӑк экспедицисене. Вот Федя каласа пачӗ-ха, мӗншӗн ҫак шырав ушкӑнне кайнине. Вӑл каччӑ, ӑна ӑнланма пулать. Валерий, эсир мӗнле кайма шут тытрӑр? Ман шутпа, ҫак ӗҫ вӑл питӗ тивӗҫлӗ, питӗ лайӑх ӗҫ. Ҫавӑнпа та ман хамӑн ҫак ӗҫе мӗнле те пулсан вклад. Пурнӑҫа кӗртес килет ӗнтӗ, малашне те тытса пырас килет ҫапла. Питӗ кӑмӑллӑ пирӗн хисеплӗ телекураканӑмӑрсем еткерлӗх шырав отрячӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки тата ытларах пӗлес килет. Ҫавӑнпа та халӗ сире тимлӗн экран ҫине пӑхса ятарлӑ слайд-шоупа паллашма ыйтатпӑр. Федя, Валерия, каласа кӑтартӑр-ха, сирӗн шкултан ҫак ушкӑна нумай ача хутшӑнать-и? Пирӗн шкултан ҫак ушкӑнра нумай ача, нумаях пулмасть эпир тата халь пиллӗкмӗш класс ачисене хамӑр ушкӑна чӗнтӗмӗр, кӗртрӗмӗр. Ӑна валли пӗр пысӑк праздник пек хӑнасене чӗнтӗмӗр. И церемони пек туса, конкурссем туса кӗртрӗмӗр ачасене. Вунпӗрмӗш класран миҫе ача хутшӑнать? Вунпӗрмӗш класран халь пирӗн ҫав шырав ушкӑнӗ вӑл малтанхи ҫиччӗмӗш, эпир ҫиччӗмӗш класра пулнӑ чухнех йӗркеленсе кайнӑ. Ун чухне пирӗн класӗпе ҫав ушкӑна кӗнӗ тата аслӑрах ачасем пулнӑ унта. Халӗ ӗнтӗ унта нумайӑшӗ шкултан тухса кайнӑ. Пирӗн класран унта пилӗк ача пулать пуль. Халь вара эпир, Федя каларӗ, нумаях пулмасть, пӗчӗккисене хамӑр ушкӑна йышӑннӑ. Унта пысӑк класс, пысӑк класс йышӑннӑ эпир, вӗсем пиллӗкмӗш класра халь вӗренеҫҫӗ. Вӗсене халь вӗрентсе пыратпӑр эпир. Вот эсир вунпӗрмӗш класра вӗт-ха. Вунпӗрмӗш класра пӗлӳ пухнӑ чухне хама та астӑватӑп, вӑл питӗ хӗрӳ тапхӑр. Патшалӑх экзаменӗсене хатӗрленмелле. Пӗтӗмпех шайлаштарса ӗлкӗрсе пыма йывӑр мар-и? Йывӑрне йывӑр та, куҫ хӑрать те ал тӑвасть теҫҫӗ чӑвашсем. Ӗлкӗрсе пыма тӑрӑшатпӑр, хатӗрленетпӗр. Мана ҫак экспедицисем нумайрах кӑсӑклантараҫҫӗ. Экспедицисем темелле, мӗнле тӗрӗс каламалла? Шырав ӗҫӗсем ӗнтӗ. Шырав ӗҫӗсем ҫӳренӗ ҫӳренӗ чухне чӑнах та ҫакӑн пек салтаксем тупни пулнӑ-и? Чӑваш Енрен тен салтаксем чавса тупнӑ эсир? Эпир хамӑр салтак тупни пулайман-ха пока еще. Шӑмӑсем тупӑнаҫ, ытти отрядсем тупаҫ. Эпир те отрядпа пӗрле тупнӑ. Хам лично эп тупайман-ха халех. Вот питӗ интереслӗ. Эсир вӗт унта скелет тупатӑр. Ӑна мӗнле пӗлетӗр-ха? Кам ҫынни вӑл? Хӑш тӑрӑхран? Ӑҫтан? Салтаксен вӑл вӑхӑтра медальон пулмалла пулнӑ вӗсен мӗнпе каламалла приказ пулнӑ, вӗсен ҫав медальонне хӑйӗнпе йӑтса ҫӳремелле пулнӑ. Анчах та калаҫҫӗ аса илӳсем тӑрӑх, хӑш-пӗр ҫынсем шутланӑ вӑл медальон вилӗме илсе килекен япала тесе шутланӑ, хӑш-пӗрисем вара ҫырман. Но анчах та хӑш-пӗрисем ӑна илсе ҫӳренӗ хӑйсемпе пӗрле, вара ҫав шӑмӑсем хушшинче медальонне тупрӑмӑр таки эпир унӑн вӑл ӑҫтан пулнине, кам пулнине пӗлме пултаратпӑр. Тата медальонӗ пулман пулсан, эп пӗлнӗ тӑрӑх ӗнтӗ, тата ҫав шӑмӑсемпе пӗрле тупнӑ пӑшалсен номерӗсемпе ман эп пӗлнӗ тӑрӑх тупма пулать тата ҫапла вӗт. Тата тӗрлӗ кӑкӑрсем ҫинче медальсем, орденсем, вӗсен номерӗсемпе те архивсенче чакаланса ларса ҫавӑн пек тупма пулать. Ҫапла. Чӑн пек. Унта тата хӑш-пӗр чух салтак ҫумӗнче унӑн хӑйӗн япаласем пулма пултараҫҫӗ. Кашӑксем, котелоксем. Хӑш-пӗр чух салтаксем хӑйсен ячӗсене, мӗннисене ҫырма пултарнӑ. Е инвентарлӑ номер пулма пултарать унта ҫапла. Чӑн пек. Вара вӑл вӑхӑтра камсем унта пулнине пӗлсе вӑл кам ҫыннине пӗлме пулать хӑш-пӗр чух. Эсир палӑртса хӑвартӑр ушкӑнпа ҫакӑн пек скелетсем тупнӑ терӗр. Вот пурин те медальонӗсем пурччӗ-и? Тата вӗсене тупсан эсир мӗн тунӑ-ха вӗсемпе? Медальонӗсем пурин те ҫук ҫав. Вӗсене тупнисене эпир склада мар, аслӑраххисене паратпӑр, вӗсем урӑх ҫӗре илсе кайса параҫҫӗ мӗнӗсене. Вара вӗсене хитре тупӑксем ӑшне хурса пӗрле пӗр мӗнле шӑтӑка путараҫҫӗ кайран. Тӑванӗсене калаҫҫӗ ӗнтӗ, тупайсан. Камне пӗлсен вара тӑванӗсене кайса пама та пултаратпӑр эпир. Эсир вӗт-ха тӗлӗнмелле маттурсем, ҫамрӑк пулсан та еткерлӗх шырав ушкӑнӗнче тӑракан хастарсем кӑна мар, эсир тата кӑҫалхи ҫула та питӗ мӗнле массӑлла ирттерме шут тытнӑ. 2021 ҫул Чӑваш Енре Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫирӗплетсе алӑ пуснипе эпир пӗлетпӗр, Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑк. Эсир те ҫак ҫулталӑка мӗнле каламалла тивӗҫлӗн ирттерме шут тытнӑ. Паянхи кун Каҫал тӑрӑхӗнче еткерлӗх шырав ушкӑнӗнчи хастарсем шӑпах та Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине хӑпартакансемпе тӗл пулса вӗсемпе ятарлӑ интервьюсем ирттереҫҫӗ тенине илтрӗм эпӗ. Ку тӗрӗсех-и? Ку тӗрӗс япала. Эпир халь ҫав Сурский рубежра ӗҫлекен ҫынсене шыраппӑр, хамӑр районтисене халь-ха. Кайран вара ытти ҫитрисене те шырама тӑрӑшатпӑр. Эпир Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чикки пирки тата калаҫӑпӑр-ха. Ҫак ҫулталӑка республикӑри тӗрлӗ учрежденири артистсем, ташӑҫсем, юрӑҫсем те тивӗҫлӗн ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та телекуракансене тимлӗн экран ҫине пӑхма ыйтатпӑр. Шӑпах та республикӑри пӗр сумлӑ учреждени хастарӗсем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине халалланӑ ятарлӑ сӑмахсӑр инсценировкӑллӑ ташӑ лартнӑ. Унӑн пӗчӗк сыпӑкӗ ҫак самантра экран ҫинче пулӗ. Ҫу уйӑхӗнче вара эсир унӑн премьерипе паллашма пултаратӑр. Ҫавӑн пекех каласа хӑварас килет, республикӑри пур профессиллӗ театрта кӑҫалхи ҫул Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ спектакль хатӗрлет. Ҫавӑнпа та вӗсен сыпӑкӗсемпе те эпир ҫитес ир пулсан кӑларӑмсенче паллашӑпӑр. Зима. Мороз стоял трескучий, а люди ломом и киркой крушили эти кучи. Они выстояли, построили, смогли. Вместе с мамами, бабушками мы изо всех сил трудились на земляных работах на берегу Суры. С местным людом из близлежащих деревень мы сооружали километры рвов, ходов сообщений, мест огневых точек на случай, если враг продвинется на восток. Сӑрпа Хусан каҫар Мария питӗ пӗлес килет ҫак Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене шырарӑмӑр тесе каларӑр. Эсир тупрӑр кама та пулин? Ҫапла эпир хамӑр ялтан пӗр ҫынпа калаҫса курайрӑмӑр. Вӑл эпир ун чухне 2019 ҫулта калаҫрӑмӑр, ун чухне вӑл 100 ҫул тарайнӑ. Шел пулин, халь вӑл пирӗнпе ҫук ҫав вилнӗ. И. Вӑл пире ун чухне ҫав Сурский рубежра ӗҫленӗ вӑхӑтри хӑйӗн пурнӑҫне каласа пачӗ. Унтан эпир мӗнле йывӑр пулнине пӗлтӗмӗр. Вӑл питӗ сивӗччӗ тет, ҫывӑрмалли вырӑнсем ҫукчӗ тет, ҫав шӑтӑкрах ҫавнӑ ҫӗтрех ҫывӑраттӑмӑрччӗ тет. Унсӑр пуҫне ҫавнӑ чухне пысӑк чулсем, чул саккисем тухатчӗҫ тет, ҫавсене кӗреҫепе алпа кӑларнӑ тет. Алсем ырататчӗҫ тет, апат ҫитмест тет, питӗ йывӑр пулнӑ тет. Тесе каласа пачӗ. Да, Федор, Валерия, та каласа пар-ха тархасшӑн сирӗн малашлӑхи ӗмӗтсем пирки мӗнле тӗллевсем лартнисӗр хӑвӑрӑнпа ҫакӑн пек шырав отрячӗсемпе малалла та ҫӳресшӗн-и эсир, тен эсир ҫак шырав отрячӗсемпе та малалла ӗҫлетӗр, тен вӗренме каятӑр тата ҫак истори енӗпе мӗнпе пулӑшать вӑл халь ҫак эсир шырав отрячӗсемпе ҫӳрени? Манӑн халь чи асамлӑ ӗмӗт экзамен тытса вӗренме кӗрес шухӑшпа ҫӳретӗп. Ҫак шырав ӗҫе пӑрахасшӑн мар, малалла та ӗҫлесшӗн. Ман хамӑн мӑн асаттене те тупма тӑрӑшмалла. Ытти ҫынсене те вӑрҫӑра вилнисене пирӗн питӗ пысӑк тав темелле. Вӗсем пирӗншӗн пысӑк япала тунӑ. Ҫавӑнпа ку ӗҫе пӑрахма шутламастӑп. Кам пуласшӑн эсӗ? Эпӗ малалла медицина енӗпе медицина ҫулӗпе утасшӑн. Валерия, санӑн ӗмӗтсем пирки те пӗлес килет. Ман хальхи ӗмӗт ӗнтӗ вӑл экзамена сдавать тӑвасси, поступить тӑвасси. Кайран вара пирӗн Чӑвашра тата ытти шырав ушкӑнӗсем те пур, студентсен шырав ушкӑнӗсем. Вара вӗсем патне хутшӑнасшӑн эпӗ, вӗсемпе пӗрле ҫак ӗҫе тӑсасшӑн. Эсӗ кам пуласшӑн? Эпӗ программист пуласшӑн. Ой, ӑҫта укҫа нумай панине пӗлеҫҫӗ-ха паянхи ҫамрӑксем. Ну, ҫусунатпӑр сире апла пулсан. Ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ теҫҫӗ. Сирӗн пӗтӗмпех аван пулать. Тавах сире, сирӗн ҫине пӑхса вот нумай кураканӑн патриотизм туйӑмӗ тата вӑйланчӗ пулӗ тетпӗр. Хаклӑ телекураканӑмӑрсем, паянхи ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче Комсомольски тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Ҫӗнӗ Мӑратри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта 11-мӗш класра вӗренекен Еткерлӗх шырав ушкӑнӗнче тӑракан хастарсем пулчӗҫ. Федор Александров тата Валерия Кузьмина. Палӑртса хӑварас килет, Валерия Кузьмина ҫак шкулта хӑйсен ҫак ушкӑна ертсе пыраканӗ шутланать. Хӗрача пулсассӑн та вӑл тилхепине ҫирӗппӗн тытать, ӑнӑҫу сунатпӑр. Сирте те, хаклӑ телекураканӑмӑрсем, патриотизм туйӑмӗ куллен ӳссе пытӑр. Паянхи мирлӗ тӳпе айӗнчи пурӑнӑҫ вӑл, паллах та, мӑн асаттесемпе мӑн асаннесен, мӑн кукамайсемпе мӑн кукаҫисен тар тӑкса мирлӗ, тӑнӑҫлӑ пурнӑҫшӑн тӑрмашнӑ кунсенче тытӑнса тӑрать. Халь эпир паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сирӗнпе Дмитрий Вирьялов тата Мария Шигарова пулчӗҫ. Тепре тӗл пуличчен, юлташсем, сывлӑхлӑ пулӑр. Ватӑ мар-ха эп пачах та чунпа ҫирӗмре. Тепӗр 30 ҫултан пулӑп эпӗ ҫитмӗлте. Ун чухне те эп юратӑп таса туйӑмпа. Чун-чӗрепе ҫамрӑк пулӑп утӑп туяпа. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Пулнӑ тӑрӑмӑр кунсем те ӗмӗр вӑрӑм теҫ. Чашӑк-тирӗк ҫӗмӗрмесӗр пурӑнӑҫ иртмест. Ҫак ҫӗр ҫинче тем тесен те хӑнара анчах. Ҫӑтмахра та ман савасчӗ пӗр сана анчах. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Килеҫҫӗ, эп пыратӑп ватӑлса. Хӑвӑртрах кӗтсе илеҫҫӗ мӑнуксене курасса. Калӑн ӗнер ҫеҫ ҫӳреттӗм каҫсерен хӗрсем патне. Кӗҫех хамӑр та пулӑпӑр асаттепе асанне. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр ыр курса. Кун-кунласси пур татах та Турӑ ҫырнӑ чух. Пурнӑҫ ҫулне тем тесен те эсӗ утса тух. Атте-аннен ырӑ ятне ярас марччӗ ҫеҫ. Ҫак ҫӗр ҫинче тем тесен те вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр ыр курса. Атьӑр, туссем, юлашкинчен алӑ ҫупса пурте пӗрле, пурте пӗрле. Пӗр, икӗ, виҫҫӗ, икӗ, виҫҫӗ. Карамар, карамар. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр ыр курса. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа.